tere! See oli ühel ilusal suvepäeval. Juhtus selline lugu, et meie tubli seireoperaator avastas liikumist Kreenholmi saarel, kus päris tavakodanik ei saa liigelda. Seal on liikumine keelatud. 2 isikut liikusid seal territooriumil. Mille peale ta kutsus mind, et aitaks tuvastada ja kutsus mind vaatama seda asja. Ma tulin, uurisime, vaatasime need igatpidi, iga nurga alt. Jõudsin järeldusele, kus tuleb reageerida. Saatsin esmaselt meie piiripatrulli sinna kohale. Ja samas kohe kutsusin appi kiirreageerijaid, kuna tegemist oli 2 isikuga ja nendel seljas olid mingisugused tundmatu vormi elemendid ja vöö küljes kinnine kabuur, relvakabuur. Seetõttu ma kutsusin kiirreageerijat ja ise ka läksin kohale ja sõites enam-vähem panime plaani paika, kes kuhu läheb, võtame selle perimeetri valve alla, kes on kus, teadsime, kuhu nad on läinud, kuhu nad kadusid vaateväljast, et oli vaja otsida inimesi. Läksime sinna, leidsime üles, lõppkokkuvõttes võttis natukene aega. Tuvastasime, tegemist oli kohaliku selle Narva linna muuseumi töötajatega, kes pidid tegema mingisugust hästi väikest actionit inimestele, kes tulevad külastama vaatama seda Kreenholmi saart. Et mingisugune pisike etendus pidi olema. Aga see ei olnud kooskõlastatud. Ja õnneks peale seda väikest juhtumit nüüd on selle linna muuseumiga väga tihe koostöö. Et nii kui tuleb mingisugune nendele kas või mõte või plaan ja nad kavatsevad midagi teha siin territooriumil piiri lähedal, et nad alati kooskõlastavad kõigepealt ja siis teiseks teavitavad iga kord, kui nad tulevad siia. Et nüüd meil on väga tihe koostöö nendega. Aga õnneks kõik läks hästi.